gaara to a se nangu kaŋ hari kaŋ Firawuna mana ci, cafartaray ra nda mookogay ra, nga wo ba bisa noodin. Nga no boro fo ga ne iri ma si a cafarandi. Manti ni no ga a cafarandi me, huwa hakaza. Wala manti yaadin no? Huwa kafir. Huwa kafir. Da day ni sunna mana to nangu kaŋ ni wo ni ga di wo-din, to wallahi sares. A ga cindi fa. Da day Irkoy te boro mana fatta kala wara no. Zama a go nawakidul islam ra, man lam yukaffiril kafira alladhi ittadaha kufruhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Iri ɲa fo sinay wane ga ti iri wane video ize hinzanta wala? Iri ɲa fo sinay. Maulana Sheikh al-Islam, Sheikh Ibrahim Niasse radiyallahu ta'ala anhu. Wallahi Irkoy wali no. Ni di danga day a bay kaŋ khawarijayzey wo, i ga haw ga ka. A soobay se wo kaŋ ay ga ma hari kaŋ go risala wo ra. Bayti wane wo banda, kaŋ qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi. Wo kaŋ ay ga ma hari kaŋ go a banda. Sheikh Ibrahim ne, qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, lakinnani ittakhadhtuhu wakila, ta'adduban fakhtarani khalila. Kulu Sheikh Ibrahim ne, wa qultu la ilaha illa Allah, wa qultu la ilaha illa Allah, Muhammadun arsalahul ilahu. Iri ɲa fo sinay. Ni di Sheikh Ibrahim wane bayray. Ni di Sheikh Ibrahim wane karaama. Khawarijayzey wo, danga day i ci a se no kaŋ i ga haw ga ka kaŋ fahamay meero, i ga boro wane fahama bare, i ma bora cafarandi sabbay se. I ga boro wane sanno bare, ngey ma du ga bora cafarandi ma ga. I ga fahamay meerandi boro ciine ra. Kulu Sheikh Ibrahim, kaŋ a na sanni wane yaŋ zeeri, kulu Sheikh Ibrahim ne, wa qultu la ilaha illa Allah. Sheikh Ibrahim ne, ay ne la ilaha illa Allah. Ay ne la ilaha illa Allah. Muhammadun arsalahul ilahu. Ay cimandi nda kaŋ Irkoy Taala nga no ti Allah. Ay yarda mo kaŋ Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Irkoy Taala wane diya wo no. Yaadin ga da ni n'ay cafarandi sanniize wane wo ma ga, ni wane khawaarijtara, ni fahamay meera sabbay se. To, ay ne, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Iri ɲa fo sinay. Wane nga no ti hari kaŋ go risala wo ra, iri ɲa fo sinay. Kulu Sheikh Ibrahim ne, fa fada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa Allah as-samad. Sheikh Ibrahim ne, Irkoy Taala, a na sirri dooru nga ciine ra. A na nga no sirri, a na sirri dooru nga ciine ra. Boro fo kulu si no kaŋ ga dambu sinay ga ka nga ga, ga tunu kaŋ ga nga boŋ dambu sinay ga ka nga ga da bayray do haray. Baakasinay da bayray do haray. Illa ma arafa Allah samad, kala bora ma Irkoy Taala bay. To, iri ɲa fo sinay. Iri ma koy Ibn Taymiya al-Harrani. Khawaarijey wo, i wane annabi ɲamma, i wane alfaga bambata. Kun fa yakuno wo ciine ra. Iri ma koy ga ma hari kaŋ Ibn Taymiya ne. Majmu' Fatawa. A wane Majmu' Fatawa ra, Majmu' Fatawa Ibn Taymiya. Ay si ba juzu ciino, bora ma koy ga ceeci. Wo kaŋ ay ga ma hari kaŋ Ibn Taymiya ne, kun fa yakuno din ciine ra, iri ɲa fo sinay. Kaŋ ma ga day boro go ne nga ga Sheikh Ibrahim cafarandi. To, ay ga miila kaŋ boro kaŋ yadda nda cafartaray, yaadin ga i ne bora cafar. To, wo kaŋ ay ga ma Ibn Taymiya. Ibn Taymiya ne hã, wa qad jaa fil asar. Hakiika a ka laabaari ra. Ya abdi, kaŋ Irkoy Taala ne, ya ay bannya, ana aqulu li shay'in kun fa yakun. Ay no ga ne hari se kun fa yakun, te a ma te. To, kulu Irkoy Taala ne, ati'ni, ma boŋ dum'ay se ni mo ay bannya. Aj'alka, ay ma ni daŋ, ay ma ni no maqama, ay ma konda nin maqama ra. Taqulu li shay'in kun fa yakun, ni mo ni ma ne hari se te, a ma te. O, m'ay gana, m'ay gana day, ay ga ni no maqama din. Ya abdi, ya ay bannya, ana alhayyu allazi la yamut. Ibn Taymiya no na asaro filli fa. A ne Irkoy Taala ne, ya abdi, ya ay bannya, ana alhayyu allazi la yamut. Ay no ti baafuna din kaŋ si bu. Ati'ni, ma boŋ dum'ay se, m'ay gana. Aj'alka hayyan la tamutu. Ni mo ay ga ni te baafuna kaŋ si bu abada. Ay ga ni te baafuna kaŋ si bu hala abada. Iri ɲa fo sinay, Ibn Taymiya Majmu' Fatawa ra no wane. Wane cafartaray no wala ifo no? Araŋ kaŋ ga ciiti bora boŋ nda cafartaray. Wane cafartaray no wala ifo no? Ni ma si koy ga ne a mana yadda nd'a fa, sanno go ka. Ibn Taymiya yadda nda wane wo no 100 boŋ 100. A ne wa fil asar, a ne a ye ga ka asar fo ra. Innal mu'mina, ga ne cimandiko, ta'tihi tuhafu. A ga ka a se kaadooyaŋ wala samba fooyaŋ, i ga ka Irkoy bannya se, minallahi, ga fun a se Irkoy Taala do. Irkoy Taala kaŋ ga ti minal hayyi allazi la yamut. I ga fun a se baafuna din do kaŋ si bu. A go ga koy manga, ilal hayyi allazi la yamut. Samba go ga koy baafuna din do kaŋ si bu. Irkoy bannya se no samba fooyaŋ ga ka, kaado fooyaŋ ga ka. Kaŋ Irkoy no na samba a se, a fun Irkoy do kaŋ ga ti baafuna kaŋ si bu. Samba go ga koy bannya din do, nga mo baafuna no kaŋ si bu. Ibn Taymiya no kand'a Majmu Fatawa ra. Juzo a go no, safha 377. Ma koy guna. Kay ga ma hay kaŋ a ne, a ne, fa hazihi ghayatun. A ne wane canfatooyaŋ no kaŋ laysa wara'aha marma. A si no hay kaŋ boro ga ceeci a banda. Nangu wane, darja wane do no boro kulu go ceeci nga ma to, Sheikh Ibn Taymiya ne. A ne kaŋ hay fo kulu si no kaŋ boro ga ceeci a banda. Kulu kay ga ma, ma si koy ga ne, way a mana yadda nd'a, a na filla day no, a mana yadda nd'a. La, kay ga ma, Ibn Taymiya ne, ni ma si koy ne mate no wane ga te ga te fa. A ne, kayfa la? Mate no bannya si te ga du wane? Wa huwa billahi yasma'u. Irkoy bannya wo, a walitara ra, a to nangu kaŋ billahi yasma'u. Da Irkoy no a ga maa nd'a, a maayaŋo Irkoy no. Wa bihi yubsiru. A diyaŋo Irkoy no, Irkoy no a ga di nd'a. Wa bihi yabtishu. A diyaŋo hay kaŋ a ga di, Irkoy no a ga di nd'a. Wa bihi yamshi, Irkoy mo no a ga dira nd'a. Hadisul quduso ra kaŋ Imaamu Bukhari na filla Abu Hurayra hadiso kaŋ Irkoy diya ne, Irkoy Taala ne, da nga ban ka ba nga wane bannya, nga no ga te a maayaŋo, a diyaŋo, a dirawo, a diyaŋo, haya kulu. Da a na nga ŋwaaray, nga ga te a se. Ibn Taymiya no filla wane wo, iri ɲa fo sinay. Wane Ibn Taymiya mo cafar no, wala mate no i ga te a se? Bora ma ne nga to nangu kaŋ nga du kun fa yakunu, mate kaŋ ni wo ni go ga ci, cafartaray no. To, Ibn Taymiya mo ne bora ga to nangu kaŋ a ga du kun fa yakunu. Yaadin ga boro kaŋ yadda nda cafartaray mo cafar, wala? Oho me, arrida bil kufri kufru. Araŋ ne boro kaŋ yadda nda cafartaray cafar no. Wane yaadin no. To mate no? Yaadin ga Ibn Taymiya mo cafar no, wala mate? Iri ma ye ka yeeti iri ɲa fo sinay. Ibn Taymiya ne, wa qad jaa fil asar, hakiika a ka laabaari ra. Ya abdi, Irkoy ne, ya ay bannya, ana aqulu li shay'in kun fayakun, ay no ga ne hari se te, a ma te. Ati'ni, ma boŋ dum'ay se, m'ay gana, aj'alka taqulu li shay'in kun fayakun, ay ga ni no makaama kaŋ ni mo za ni ne hari se te, a ga te. Afo nooya. Ihinkanta ye ka ne, ya abdi, ya ay bannya, ana alhayyu allazi la yamut. Ay no ti baafuna din kaŋ si bu. Ati'ni, m'ay gana. Aj'alka hayyan la tamut. Ni mo ay ga ni te baafuna kaŋ si bu abada. Wa fi asar, Ibn Taymiya ye ka ne a ka laabaari fo ra koyne, asar fo ra. Innal mu'mina, ga ne cimandiko, ta'tihi tuhafu, sambayaŋ ga ka a se, minallahi, ga fun Irkoy Taala do. A fun a se manga, minal hayyi allazi la yamut. A fun a se baafuna din kaŋ si bu do. Ilal hayyi allazi la yamut. A go ga koy baafuna din do kaŋ si bu. Irkoy bannya mo te baafuna kaŋ si bu abada. Wane Ibn Taymiya no kand'a Majmu Fatawa ra, iri ɲa fo sinay. Kulu Ibn Taymiya ne, ni ma si koy ne wane si te fa. A ne, kayfa la, mate no a si te ga du wane? Wa huwa billahi yasma'u, bannya wo a walitara, a to nangu kaŋ Irkoy no a ga maa nd'a. Wa bihi yubsiru, Irkoy no a ga di nd'a. Wa bihi yabtishu, Irkoy no a ga di nd'a. Wa bihi yamshi, Irkoy no a ga dira nd'a. Mate no a si te ga du wane? To, Ibn Taymiya mo ciiti fo no go a se. Sanni wane Firawuna na ci, wala mate no? Mo koogay fo dumi no wane? Yaadin ga Ibn Taymiya mo cafar wala? Zama a yadda kaŋ bora ga hin ga to nangu kaŋ bora ga du makaama kaŋ se i ga ne kun fayakun. Yaadin ga boro kaŋ yadda nda cafartaray mo bora cafar. Yaadin ga Ibn Taymiya mo, araŋ ciito boŋ, yaadin ga a cafar. Wala araŋ ga a ka kambe ka hallasandi zama nga wo annabi ɲamma no, a si hatta. Zama nga wo annabi ɲamma no, hay kulu kaŋ a ci cimi no. Mate no? Iri ma hay kaŋ araŋ ga ne Ibn Taymiya boŋ. Nga neeya a yadda nda kaŋ bora ga hin ga to nangu kaŋ a ga du kun fayakunu. Oho, a yadda nda bora ga hin ga to nangu kaŋ a ga du kun fayakun. Yaadin ga mate no, a cafar no wala mate no?